Kocianki, bagniątka, ćwiciki. Starszejsze, co ja godą, te co się w czas urodzili chorzowioki, to jest se boczą wspomną się szynk ze biliardem od Kosmaliny na Pudlerski. Mieszkał ci też tam w antry stary Pilawa, u którego zawdy było knap ze złociokoma, a smacycko na gorzoła, bo chociaż kufa piwa miał zawdy srogie. Przyszedł ci on kejsik pomszy po sumie ze taką palmą do tego szynku, a suszyło go jak 100 diosków, bo we sobota ze kamratami pora szpilów we szkata zmakrowali, a i we biliarda z dziebką od nich wygrał. No to suszyło ci go we hertoniu, lędzy ci miał jak staro fuzekla, w gębie jak w tryjtku od cieślika. No całą byda samonacy. W to słepie ten poradzi się to posztelować. A we kabzi u niego wymiecione do próżna, res musiał we barburce wciepnąć do takiego bojtla na patyku, tak kiedyś ich zbierali na taca, bo kościelny każdego takiego migranca ginał wachowo. A i że był taki zwyk, o którym żech sam już godał, co łykało się te kociki ze łoziny, tak też i on poobrywał gość tych kotków i padł do tych sam szkorzy byli, jeśli się w to z nim nie wetnie i że cołko gości cicików łoros łyknie. Jeden wigiejc szpasownik się z nim łachli gorzoły wetnął, stary Pilawa wciepta gość kocików do gęby i napoczął społykać. Łyko, taki łyko i coroski barzy się czerwony na fresie robi, napoczyno siedowić, ślipia mu wylazują na wich, jarze ci go ciepło na deliny, łobalu się, choby go kręfy chycili. Gawcoła się to na to wszystko za szynkwasem staro Anna Kosmalino i o rozrycy. A dyć chętnie mu, pomóżcie mu, bo mi się sam blank przy niedzieli udowiec sobie tam miała łostuda ze policajtoma, a i jej ani stary doktor Elke mu nie hilfie, bo się na niedziela do familii na wieś wykludził. A mieszkał ci we placu od 11 listopada Józel Świętek, kiedy robił ci we magistrackiej firmie za gulik traulera, takiego gulik traucha. Rypnął po niego lojzik od Nowarzyny, kiedy zawdy z rana przylazował do kosmalowego szynku, co by się ginał szkata naumieć. No i dopiero Józel ci tego starego Pilawy retnął, jak mu hirtoń przetką fedrum do borowania, do brandzlowania haźlików. A już przeca za dawnego pierwej mój starzy godali. Nie być chopie przepadzity. Jeden kocik styknie, co było od choróbska hitwnąć, a jeszcze nie łykaj na sucho. No i przodzi szluk nideczko piwa, ani skorzy łykaj na zdrowie. Jaka ci ta palmowo niedziela jest większe cufale. Te kociki to też bezmać byli dobre na laksyra. Tak samo jak korowina serwano we palmowo niedziela ze byrków. Kto by w to nie wiedział, to ze brzozowego struma. Trefił ci się taki fal i że to, co to Bercik od majzliny przeziąbnął i feści go kucanie chyciło. Poszł ci on wartko do doktora, a ten ci mu jakisik tyj przepisał. W los Bercik do apteki, do recept i że miał pecha, bo mu dali zamiast tyju na kucanie kora ze byrki na laksyra. Naparzył Bercik w doma tego tyju, wysłepał, no i tak za jakieś 3 dni trafił tego doktora, co to on u niego był. I co, panie Bercik, pomógł ten medykament, których wam przepisał? Kucocie to jest można? A bo ja mu powoga się kucnąć, panie doktorze. Kejo ino, deczko kucna, to zaroski musia galoty se blikać. I ca mi się wspomniał inszy fal, jak to z kuli kocików, co jo sum uszą ze życiem i to haj, u zymbola, znaczy się u dentysty. To ci jest ale duchszogi szykta, bez tuszczysz, musza napocząć podleraje od samujskiego zarania. Mieszkaci samunos na krojce staro ulmancyno, kiero się jeszcze ze moją mamulką kamraciła. Miała ona ci 2 synków, kierem, jak to dawni stare ludzie mieli we zwyku, bez zima kozała cięgiem tran szlukać, a już zaś po niedzieli palmowej baśki te łozine kociki łykać. Dowiedzieli się obcy, forskali, ale widzą ten smrodlawy tran, te roski są insze roztomajte erzace, musieli bez zima i te kociki po tej niedzieli palmowej weczkać. Tak ci to też chłopcom dopoluło i że jak wyrośli na Karlusów, powiedzieli, co będą się bildować na doktorów, co by na istotę dioseckie zabobony, blank wyplenić, co by już insze nie musieli się takimi głupotami tropić.
robić. Jak wy pokopili, tak ci też zrobili. Oba ostali doktoroma. Jeden ze tych istnych, ten mniejszy, do dzisiaj ci samuno zwek na pszawcie robi. I tu my przyszli do mnie. Jakieś 10 lat temu nazad dopadli ci mnie do ementu herzklekoty i nie było żadnej hilfy, żadnego retungu i noch musiał pokarycić się do ochojca, co by mi przysznajdowali, zbajstlowali te cołkie bypassy. Przodzie Alech musiał jeszcze zrobić rojmung ze moimi zymbiskuma, co by przy tej opresji jakiejś infekcji nie chycił. Poszedł ci do tego naszego knapszaftu i tu gawca miast chopa pakera, jak downi do kowola podanego, wito ci mnie gryfno dziołcha. Jedz derkusie, jako ci gryfno szygowno i modo, no szło ci się zapomnieć tak, i że i mnie ustało być żolty resty symboli, które mi jeszcze w gębie ostali. Ona mi da 2 szprice do gęby, ani skorzy się tak się do mnie przycisła, tak ci majtała przed ślimpiuma, tym gryfnym, pełnym dychaniem, kiedy ci ona miała, a styknie co żyknia, i że było to gorkie lato, toż wiecie, co nasia takie młode frele mają, a żech blank przepomniał i że ona mimo te moje kłonki targać. Kiem już jeden wytargałem lekcirystyczny, jak to młodzioki go dają, odlot. Krótko żykna kipnął na tym zeclu. Romraj ci się zrobił, zawołali większego doktora i ten ci mnie dopiero o Krzysiu. Przyjechała Erka, wywieźli ci mnie do mojej Elzy do lazaretu i wiecie, w to mi te życie retnął. Ano ten synek od Ulmancyny, który nie chciał łykać kocików i bez to został doktorem. Tak na tej geschichte genau widać i że mnie moi żywobycie kociki ze palmowej niedzieli retli. Oj, Pnioków.